Hi guys, muri groupe ndabasavye mwumvirize kwanje iyo audio vraiment, kandi biri sérieux, nimwibaze ni gufyina, biri sérieux. Ni mpwemu mbi zateye, ngo ni abagabo b'abakongomani bateye mu Burundi. Murumva vyahora hiyo hanze, uno vyashitse mu Burundi. Aragukorako, agukozeko ufise amabere akaba aragiye, canke umuhungu akagukorako ugasanga amagara yawe aragiye, agapipi kawe karagiye. Si blague basha, musenge, si blague. Ino ngaha iwacu, ngaha mu Cibitoke hari uwo bafashe yakoze ku mukobwa, amabere yose aca arayonga, umukobwa arakoma induru, baca baramufata, kandi après y'indwi uba upfuye. Urumva, mubwirabwirane basha, mubwirabwirane ngo aguma ahengera nk'ubu muri mu mubandano, kandi si umwe, ngo ahengera muri mu mubandano w'abantu benshi, ukaza ubona araje akaca kwikoreshako. Izo nkuru ziriko zirakwira basha ahantu hose, kandi si blague, biri sérieux basha. Ufise umugenzi w'umukobwa canke n'umuhungu, mubwire. Ino bamaze gufata abantu bane yakoze no ku, hari uwo yakoze no ku mugore afise inda, iyo nda ubwo nyene icirayonga.